Karavancılığın en doğal hali. 81 il Türkiye turuna çıkmış bu ekiple hepinize merhaba. Hazır mısın Max? Şöyle bir Lütfen. döndüm baktım. Lütfen Dedim ne aşk diyor? olsun. Hani ne işi var ki burada demiştik ama şimdi sıradaki durağımıza doğru devam edelim. Yani aslında Tarsus yerleşiminin, günümüz yerleşiminin altında şöyle şu kadarcık kazdığımızda bile eski şehrin kalıntıları çıkıyor. Tarsus'ta neresi gezilir ki? Yürüyerek gezeceğimiz yerler bitti. Home home sweet home. Home sweet home. Tembel teneke ya. Evet, mağaraya giriyoruz. Onlarca türbe ve yatır gezdik. Şimdiye kadar gördüğüm en anlamlı tabela bu. Pakistan olma yolunda böyle hızlı adımlarla ilerliyoruz. Mağara bekçisi. Merhaba. Gel kuzum, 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 kuzum. Hemen geldik değil mi? Hemen geldik. Enteresan, tutanın elinde kalmış gibi bir durum var. Nasıl yere getirdim ama size. Çok güzel yere geldik. Kalenin tam dibine kadar geldik. Bu altta kalacak ve bu boş şekliyle bunun üstüne oturtacağız. Kullanacağımız asıl malzeme şu anda bu. 3, 2, 1. Oo, Gülde Hanım. Karavancılığın en doğal hali, karavancılığın en yalın haliyle 81 il Türkiye turuna çıkmış bu ekiple, şurada da bir tane çocuğumuz var, Max'imiz var. Bu ekiple hepinize merhaba. Neredeyiz Gülden Hanım? Mersin Tarsus'tayız. 81 il Türkiye turumuzun 13. şehrinin sanıyorum 5. videosundasınız. Tarsus'u gezeceğiz bu videoda. Artık geriye son bir ilçe kaldı. Belki de son videosunda. Belki de. Belki Belki de. dağlarda, yaylalarda bir yer daha buluruz belki de. Her şey olabilir bu videoda. O yüzden videoyu atlamayın. Şimdi hemen bulaşıklarımı toparlıyorum. Siz de hazırlanın. Hep birlikte Tarsus'u gezmeye gidiyoruz. Ufak bir dipnot. Hava çok sıcak. O yüzden Evet, hemen ben araya girmek istiyorum. Bu videoda benden en çok duyacağınız kelime çok sıcak olabilir. Ben baştan uyarayım. Çünkü çok sıcak. hazır mısın Max? Yürüyeceğiz bol bol. Evet, dün akşam böyle bir otoparkta kaldık. Bu otopark aynı zamanda pazar alanına dönüşüyor. İsmet Paşa İtfaiye İstasyonu var. Hemen ileride böyle genişçe bir alan var burada. Burada konakladık. Sağ olsun itfaiyedeki arkadaşlar bizi çaya kahveye davet ettiler dün akşam. Onlarla biraz sohbet ettik. Şimdi ise hep beraber Tarsus'u gezmeye başlayacağız. Max Paşa'mız hazır ve nazır bizi bekliyor. Şurada bir adet personelimiz bu akşam video günü videoyu yüklüyor YouTube'a. Bilden Hanım etraf toparlamaya devam ediyor. Hemen mikrofonu satayım size. Ben de personel deyince benden bahsediyorsun sandım. Şöyle bir lütfen. döndüm baktım. Lütfen Dedim ne aşk diyor? olsun. Sizden bahseder miyim hiç? Ben de karavan mutfağını yerleştiriyorum. Karavan mutfağının tek bir kötü yanı var. Şu elindeki Hayır, o elimdeki değil. Heh. Şu genel olarak. Şu tabağı en alta koymam gerekiyor. O yüzden de hepsini çıkartmam gerekiyor. Sonra hepsini tekrar kaydırmazları kullanarak geri yerleştirmem gerekiyor. Çünkü yolculukta birbirine çarpmasın, kırılmasın. Ama en alttaki tabağı almak her zaman gerekiyor. kamplarda da öyledir ya. En alttaki malzeme her zaman en çok lazım olan malzemedir. Evde de Halbuki öyle. siz onu aslında çok fazla kullanmayacağım diye en alta koyarsınız ama her zaman o lazım. Hazırlanın hadi. Hadi çabuk. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi. İlk durağımız çok özel bir yer. Biz ilk gördüğümüzde Türkiye kıyı ve sınır şehri turunda şaşırmıştık. Hani ne işi var ki burada demiştik ama gerçekten de burada olması gerekiyor. Hazırsanız ilk durağımız Orijinal Nusret Mayın gemisi. Bekle burada gölgede. Burada. birçoğunuz Nusret Mayın gemisini bilir ama birazdan söyleyeceklerim birçoğunuz tarafından bilinmeyen bilgiler.
1955 yılında oradan terhis edildikten sonra uzun yıllar yük gemisi olarak görev yapan Nusret Mayın gemisi o limandan bu limana dolaşmış, yük çekmiş, çile çekmiş ve 1989 yılında Mersin limanından Kıbrıs'a yük taşırken batmış. 10 yıl batık şekilde kaldıktan sonra 1999 yılında bazı gönüllüler tarafından çıkartılmış, kaderine terk edilmiş, jilet olmayı beklerken Tarsus Belediyesi tarafından alınarak restorasyonu yapılmış ve müze haline getirilmiştir. Tabii ki Nusret orada çürürken biz rahat uyuyamazdık. Muhteşem bir tarihi miras. Şimdi sıradaki durağımıza doğru devam edelim. Max için su molası. Soğuk su. Evet. Bekle. Tamam dur. Sabret. Bir saniye. Daha direkt oradan içmeye çalışıyorum. Tarsus Kleopatra Kapısı. İkinci durağımız Tarsus Kleopatra kapısıydı. Kleopatra bu kapıdan geçerek şehre girdiğine inanılıyor. Şehir surlarından günümüze kalmış tek ayakta kalmış yer burası. Eski adıyla Deniz Deniz Kapı Kapısı. olarak geçiyor. 3 tane kapısı varmış Tarsus'un arkadaşlar. Bunlardan biri Deniz Kapı, biri Dağ Kapı, bir de Adana Kapı. Ama günümüze maalesef sadece bu gelmiş. Çünkü bütün surları yıktırtmış o dönemin valiliği. 1800'lü yıllardan bahsediyorum. Evet. Şimdi hemen yan tarafında yeni bulunan bir yer var. Şimdi- 2023'te geldiğimizde biz bu kapının etrafından şöyle dönüp kıyısından bir çekmiştik. Evet. Ama o zaman şimdi gideceğimiz yer yoktu. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şu Tarsus'un üstünü tamamen yok edip 50 santim kassanız tarih fışkırıyor. Birazdan bu söylediklerim kanıtlı ve ispatlı olarak kayıtlara geçecek. Hadi gelin. Bu Kleopatra Kapısı'nın etrafındaki kavşak çalışması yapılırken yol kıyısında bulunanlar. Bakar mısınız şuraya? Devasa bir mozaik. Hatta iki mozaik gibi yan yana sanki. Bir savaş sahnesi var. Evet. Bu alan meydan çalışmaları yapılırken bulunmuş ve hatta bir iki tane daha farklı alan var. Birazdan da oraları göstereceğim size. Yani aslında Tarsus yerleşiminin, günümüz yerleşiminin altında şöyle şu kadarcık kazdığınızda bile eski şehrin kalıntıları çıkıyor. Bir diğer bölgede de taş kalıntılar var, yapı kalıntıları. Bu bölgenin üstünde evveliyatında düğün salonu varmış. Evet. Millet Google'a yazmış. Harita konumundaki yorumlarda genel olarak biz eskiden böyle bir mozaiğin üstünde halay tepmişiz diyen o kadar çok insan var Evet. ki. Bu da diğer kalıntılar. Şu da antik kedi. Hemen meydanın yanında da şunlar Roma dönemi su tesisatları. Bekle. Şu da yine su gideri. Aşağıda yine eski bir yol görmek mümkün. Bunlar yapılar. Şurada bir amfora kalıntısı mevcut. Orada yine bir binanın zemini olduğunu düşündüğümüz bir şey var. Ve şuraya da bir şey yapmışlar ve üstü camla örtülü. Kesin özel bir şey var orada da. Burada da yine harika bir Aha, örnekler burada da var. mozaik varmış. Bak balık tutan Balıklar. adamlar var, balıklar var. Nazi haçı var az Evet. ileride. Kim bilir daha neler vardı kayıp bölümlerinde. Evet. Bekle Max'cim. Şu alanda yine balık tutmuş biri var. Balıklar var. Tarsus şu anda resmen büyüledi bizi. Çünkü biz Türkiye kıyısını şehir turu yaparken burası düğün salonuymuş. Evet. Ya Düşünsene çok düğün yeni salonunun açılmış. altında böyle bir hazine var arkadaşlar. Ve hemen karşıda da Kleopatra Kapısı. Tarsus'ta neresi gezilir ki diyenler için kısa bir örnek. Müzeye geldik ama Bak Max'e şu- girişimiz mümkün olmayacağı için Evet, müzeye girmiyoruz bu seferlik. gel bakalım. Tarsus Müzesi'ni gezerseniz bize fotoğraf atmayı unutmayın. Der arkasına gizlenmiş bir antik yol.
Hem de yerin taş çatlası 2 metre altı. Evet, belki o kadar bile yok bazı yerlerinde. Yalnız O yolun, zaman da böyle etraf kapalıydı. yolun muazzamlığını görüyor musun? Evet. Nasıl şekillendirmişler taşları, değil mi? Hepsi Evet. birbirine oturuyor. Müthiş. Diyorum ya, Tarsus'un 1 metre altında inanılmaz bir kent var. Çok Belki efsane. birkaç kent. Evet, belki birkaç kent. Çünkü bu bölgede yaşam hiçbir zaman durmamış. Binlerce yıldır bu bölgede hep bir yaşam var. Gel yanıma. Az önce gördüğümüz antik yol, Antalya döşeme altında gördüğümüz antik yol vardı, hatırlarsanız. Gezmiştik oraları, yürümüştük. Bu yol oraya bağlanıyor. Saint Paul yolu. Sempol yolu, evet. Orada öyle geçiyor. Burada sadece antik yol olarak yazıyor. Burada da Saint Paul'un kuyusu var. Şurada da yol var bak. Sempol yolu. Evet, o yolun bağlantılarının devamı muhtemelen ya da kollarından biri. Doğudan batıya o zaman işte dinlerini yaymak için gittikleri yollar, yerleşimler hepsi şimdiki şehrin altındaymış. Evet. Ama bir yandan da arkada eski Tarsus evlerine örnek görüyorsun. Hazırsanız eski Tarsus evlerine gidelim mi sizlerle? Hadi gidelim. Eski evlerle büyülenmeye hazır mısınız? Eski Tarsus sokakları. Balkonları çok güzelmiş. Evet ya. 2023'te buraya geldiğimizde bu sokaktan tam da bu açıdan çekim yaparak yürümüştük. Evet. Arkamızdaki o beyaz siyah gördüğünüz yenilenmiş binalar o zaman yenilenmemişti. Evet, Renkli, eski. yeşil, sarı eski evler vardı. Güzel bir yenileme yapılmış, tadilat yapılmış. Hemen yanımızdaki meydan yine böyle boş bir alandı. Şu karşıdaki eve bayılmıştık. Şimdi ama kafeterya gibi olmuş. Masalar var, yemek yiyen insanlar var. O yüzden hızlıca dönüyoruz. Bir de Ümit Yaşar Oğuzcan evine gitmiştik. Evet, şurada ara sokakta bir yerdeydi. Buraya park etmiştik. Otoparktı burası. Köşe bina. Çok güzel değil mi? Çok güzel görünüyor ya. Eski evler daha güzelmiş her zaman için. Afiyet olsun gençler. Civcivlere bak. Bir yanda kediler beslenirken bir yandan da civcivler. Mersin şehir merkezi. Değil, Tarsus şehir merkezi. Yürüyerek gezeceğimiz yerler bitti. Evet. Şimdi karavana dönüyoruz. Buradan sonrasını karavanda gezeceğiz. Hadi bakalım. Home home sweet home. Home sweet home. Evim, güzel evim. Karavanımızın şehir merkezinde de yine bir su kaydırağının açılması. Suyu bulamadık, havuz kenarındayız. Saat olmuş 17:43. Bu çocuk aç. Bak nasıl bakıyor dikkatli mamaya. Gezmekten yemek yiyemeyen bir Max. Benim Bakayım. kuzum. Çok mu acıkmış? Aa, bacaklarım. Bakayım, çok mu acıkmış? Bakayım. Al. Yorulma, çok yürüdün, al. Tembel teneke ya. Tembel tenekeliye sen söyle. Sen şey yaptın. Yorgunluktan konuşamadım da. Sen teşvik ettin. Ama normalde kalkıp da yiyor ya, bak kalkmadan yiyor Evet. direkt. Ay, yazık, Yoruldu garibim. yazık. Ben ortalığı toparlıyorum. Ben de bir bakayım personel ne yapmış. Yüklemiş mi YouTube'u? Evet, bu akşam videomuz var değil mi? Evet, daha video var. Yemek yapacağız. Çok güzel. Yüklemiş. Ekmek Sorun istiyorum. bulunmamış. Bu şarjda kalsın mı? Yukarıdan düşer mi sence yolda? Al istersen aşağıya, ne olur ne olmaz. Değil mi? Bunu kapattım. Fazla fişleri çek. Bu alanda pazar kurulacağı için bu akşam kaçıyoruz buradan. Evet. Ve Aferin sana. of, şöyle çökeyim biraz. Çek. Yani Tarsus'ta aslında gezilecek birçok yer daha var. Önceki turda gittiğimiz yerlerin çoğunu bu turda es geçtik aslında. Evet. Çünkü hem çok sıcak hem Max'le birlikte yürüdüğümüz için bazılarına giremiyoruz zaten. O yüzden
Önceki Tarsus videomuzu da bence ekleyebiliriz. Link olarak alt açıklamalara. Tüm gezilecek yerler için onu da bir izleyebilirsiniz. Evet, yani gezmediğimiz aslında çok fazla bir nokta yok. Biz şelaleye gitmedik. Tarsus Şelalesi diye geçen. Tarsus Karavan Parkı'nın hemen altında bulunan şelale kısmına gezmedik ama oranın telefonla çektiğimiz görselleri var. Evet, onlardan ekleyebiliriz. Biz sizden habersiz bir şey yaptık arkadaşlar. Tam ben onu söyleyecektim. Sen git gezmedik deyince. Biz sizden habersiz Tarsus Karavan Parkı'na gittik. Evet. Orada 2 İki gün kaldık. Ücretli 300 lira. Çünkü çamaşırlarımız birikmişti ve bizi orada bekleyen takipçilerimiz vardı. Evet. İyi ki de gitmişiz. İnanılmaz. Yani neredeyse Karavan Park'ın tamamı takipçimiz çıktı. Evet, sürpriz oldu birçoğuna da. Ya bize de tabii ki sürpriz Evet. oldu. Takipçimiz Çiğdem Hanım, eşinin ismini hatırlayamadım. Bende hiç yok. Çiğdem Hanım'la sürekli yazıştığımız için onun ismi aklımda kaldı. Ender Bey hatırladım. Onlar oradalardı ve işte görüşmek isteriz madem bu kadar yakınız, gelebilirseniz bu tarafa çok memnun oluruz demişlerdi. Biz de Tarsus Karavan Park'a 2023'te geldiğimizde orada konaklamıştık 3 gün Evet. boyunca. O zaman ücretsizdi. Biliyorsunuz ücretli yerlere girmiyoruz ama Tarsus Karavan Park'ın avantajı bu ücrete dahil olan birçok şey var. İşte elektrik alabiliyorsunuz, su alabiliyorsunuz, su Gri su, atıkları siyah su boşaltım var. doldurabiliyorsunuz. Ama bizim için en önemli kısmı çamaşırdı. Çamaşırlarımız da birikmeye başlamıştı. Madem öyle dedik ki oraya gidelim. Evet. Gerçekten iyi ki gitmişiz. Bir sürü sürpriz takipçimizle karşılaştık. Kıbrıs'tan Almanya'ya. Evet, Bakın evet. Kıbrıs'tan Gerçekten Almanya'ya kadar Türk takipçilerimize söylemiyorum bile. Evet, orada onlarla vakit geçirdik. Bir yandan işlerimizi halledip bir yandan arkadaşlarımızla vakit geçirdiğimiz için de o bölgede çekim yapmadık. Evet, bileklik satışlarımız falan oldu yani. Evet, çok yoğun Ve gerçekten. çok yoğun bir yıkama. Bir de Evet. çamaşır makinesi bulunca arkadaşlar Her hani şeyi yıkadık. gördüğünüz gibi koltukların kılıflarına varana kadar, çarşaflara kadar her şeyi yıkadık. Biz 2 gün boyunca herhalde bir 4 çamaşır, 5 çamaşır 4 makine çamaşır yıkadık. Evet, 4 makine çamaşır yıkadık. Artık hani bugün de kaldık madem ne yıkasak acaba derken minder kılıfları geldi aklımıza. Evet. Ve bu sürede de işte işler devam ederken sürekli takipçilerimizle, arkadaşlarımızla buluştuk, sohbetler ettik. Çok keyifli vakit geçirdik. Video çekmeye vaktimiz kalmadı orada açıkçası. Hatta Gül'den artı 2 saat süre alarak saçlarını boyadı. Hani o kadar vaktimiz yoktu evet, hiçbir şeye. şeyden bahsetmeyi unuttum bu arada. Tarsus Karavan Park hizmetlerinden bir tanesi de duşlar. Evet. Sıcak duş var. 7/24 açık kullanılabilen sıcak duşları var. Yani bu bölgelerde gelip konaklama ihtiyacınız varsa fiyat diğer karavan kampinglere, belediye kampinglerine bile uygun fiyatta çok hizmet alabiliyorsunuz. 300 lira çünkü bizce belediye kampingi dediğin sana hizmet veriyorsa maksimum 300 lira olmalı. O da Evet. bence doğru bir fiyatlandırma. 500 lira olsaydı mesela girmezdim Evet. oraya. Çünkü 2 gün 500 liradan 1000 lira yapıyor. Tabii. Nereden baksanız çeyrek depo mazot demek yazık günah. Ama 300, 300, 600 lira çok Biz etkilemiyor. aslında bir gün diye girdik ama işte arkadaşlar olunca, sohbet muhabbet olunca bir gün daha uzatalım ve hem dinlenelim dedik ama aslında bir sürü keyifli vakit geçirdik. Evet, hava kararmadan konaklayacak yer bulalım. Akşama videomuz var. Evet, şimdi yola çıkacağız. Bu video burada bitmiyor tabii ki. Evet. Hem konaklayacak hem gezecek yerlerimiz var aslında daha ama Evet. muhtemelen yarın devam edeceğiz. Değil mi oralara? Tabii. Yani videoya da öyle devam Evet, ederiz. videoya da yarın devam edecek. Sizin için hemen 1 saniye sonra, bizim için saatler sonra görüşürüz. Evet, durmadan devam ediyoruz. Yine bir yere geldik. Eshab-ı Keyf mağarasına geldik. Namı değer 7 uyurlar. Evet, mağaraya giriyoruz. Az mağarada inerken Eyüzü Besmele çekmeyi unutmayın. Selam verin. Kimseye rahatsızlık vermeyin. Mağarayı kirletmeyin. Kablolara dikkat edin. Sessizce duanızı yapıp çıkın. Allah ziyaretinizi kabul etsin diyor. 7 uyurların 300 yıl boyunca uyuduğu düşünülen mağara. 309 yıl. Maşallah. Evet. Bir de köpekleri varmış yanlarında. Bir miydi? Bir, evet, Kıtmir. Onlarca türbe ve yatır gezdik. Şimdiye kadar gördüğüm en anlamlı tabela bu.
Yatırlara adak adanmaz, kurban kesilmez, mum yakılmaz, bez, çaput bağlanmaz, madeni para yapıştırılmaz, eğilerek ve emekleyerek girilmez, para atılmaz, yenilecek şeyler bırakılmaz, el, yüz sürülmez. Ki bunu çok karşılaşıyoruz. Türbe yatırlardan medet, şifa umulmaz. Biraz önce teyze dua okudu. 309 yıl önce diye bizi düzelten teyze şifa olsun, şifa ver deyip dua ederek yukarıya geri çıktı. Çıktı. İki noktamız daha var. Yatırların, türbe ve yatırların etrafında dönülmez, türbelerin içinde yatılmaz. Ve inanılmaz sivrisinek var içeride. Evet ya. Türbeyi gez, kediyi sev. Merhaba türbe kedisi. Şimdi Hangi flaşlar çok patlıyor ama. Yani şuradaki şu temizlenmiş kaya izlerini görüyorsunuz. İnsanlar buralara ellerini ayaklarını sürüyorlar. Şifa dileniyorlar. Yapmayın öyle şeyler. Duanızı edin gidin. Evet. Şimdi Farz-ı Misal. Burası Ashab-ı Keyf mağarası olarak geçiyor. Bazen Eshab-ı Keyf diye de Evet. telaffuz ediliyor falan. Arkadaşlar burası 7 Uyurlar mağarası. 7 Bu- uyurların hikayesini hemen hemen herkes biliyordur ama istersen. Çok kısaca hemen anlatalım. İşte 7 kişi baskılardan dolayı kaçıyor. Bir mağaraya sığınıyor. Mağarada uyuyorlar. Mağaradan uyandıklarında dışarı çıkıp ekmek almaya niyetlendiklerinde 300 yıl geçtiğini farz ediyorlar falan. En kısa anlatımı Evet, bu olur. evet. Ama şöyle bir rivayet daha var. Yani rivayet değil de şöyle bir gerçek var. Bu herhalde bizim gezdiğimiz 4. 7 Uyurlar mağarası. Evet, çok yerde var bu mağaralardan. Her yerde var. Ve aslında anlatılan rivayetler bu 7 uyurun ve köpeklerinin uyandıktan sonra tekrar aynı mağaraya dönüp uyuduklarından bahsediliyor. Ama hiçbirinde görmedik kendilerini. Hangi mağara doğru o yüzden bilmiyoruz hala. Evet. Yani birçok aynı rivayetle birçok mağara var Türkiye genelinde. Bu arada bu hikaye sadece İslam dininde yok. Hristiyanlıkta da aynı hikaye. Yani benzer hikaye var. Evet. Mesela İzmir'de de vardı bir tane. Orası da evet gerçek. Orijinalinin orası olduğundan bahsediyordu. Burada da bir da dünya öyle. yazı var. Orijinalinin burası olduğundan bahsediliyor. Benim Türkiye kıyı sınır şeridi turuyla bugünkü yaptığımız 81 il Türkiye turu arasında iki mağara arasındaki kıyaslamamda şöyle bir çok dikkat çeken bir unsur var. İlk geldiğimizde buraya nispeten daha temizdi buralar. Evet. Daha az insan vardı çünkü. Yok, yine kalabalık vardı. Otobüs insanlar geliyordu. Ama şu anda arkadaşlar etraf leş. Her taraf çöp, her taraf yemek yığını, pislik içinde bir yer burası. Ve bu mağaranın hemen yanı cami, hemen altı otoparklar. Çocuk bezlerinden tutun da karpuzların yarık şekilde bırakılmasına, çer çöp hak getire, hatta tuvaletlerine varana kadar yapmışlar ki alanda her yerde tuvalet olmasına Evet. rağmen. Yani o mağaranın hemen altı cami, caminin çevresi, çeşmeler, tuvaletler. Alt taraf Tolga'nın dediği gibi otopark. Otoparkın altı mesire alanı gibi, piknik alanı. Orada da aynı şekilde tuvaletler, işte çöpler, her yerde konteynerler var. Ama her yer leş gibi gerçekten. Her yer çöp. Hani Pakistan'a giden influencerlar var ya, işte sokakta tuvaletini yapan insanlar Evet. falan görüyorsunuz. Öyle. Maalesef. Öyle. Tarsus Belediyesi buna bir çözüm bulsun. Tarsus'un şehir merkezinde bile yaşadık bunu. Evet. Hatta şöyle Kleopatra söyleyeyim. kapısına işedi amca ya. Aynen öyle. Kleopatra kapısına tuvaletini yaptı herif ya. Hani bu kadar aymazlık, bu kadar terbiyesizlik ve bu kadar ahlaki bir çöküntü olamaz arkadaşlar. Buna birilerinin dur demesi lazım. Biz bunları göstermekle mükellefiz. Göstermekle yükümlüyüz. Ama buna yetkili mercilerin bir dur demesi lazım. Yani gidişat çok kötü. Gidişat cidden çok kötü. Pakistan olma yolunda böyle hızlı adımlarla ilerliyoruz. O Pakistan'ın varoş mahalleleri, çöplerin içinde yaşayan insanlar olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Ve o kadar çöpün içinde ben Max'i yürütürken gördüm. Biraz önce piknik yapıyorlardı ve hala yapıyorlar. Evet. Yani enteresan. Neyse, yolumuza devam. Bakalım bir sonraki durak neresi? Hemen yolumuzun üstünde yol yapım sırasında bulunmuş bir mağara daha var. Mağara. Evet, Mahara. Mağara daha var. Tarsus Taş Tarsus Taşkuyu Mağarası. Mağara bekçisi. Merhaba. Surata bak ya.
Ya şurata bak. Evet, bu arkadaşı sevmeden içeri giremiyorsunuz. Öncelik bu hayvanları sevmek. Sonrasında içeri giriş serbest. Buyurun. Geçtiğimiz yıllara kadar burası ücretliydi ama şu anda ücretli değil galiba. Evet, yorumlarda öyle yazıyor. Çok enteresan oluşumlar var bu mağarada diğerleriyle kıyaslarsak. Birçok farklı oluşum burada aynı anda bulunabiliyor. Sarkıtlar var, dikitler var, perde şeklinde damla taşlar var ve hala oluşmaya devam ediyorlar. LED'ler patlıyor ama şurası nasıl biliyor musunuz? Simlis gibi. Işıl ışıl. Mağaranın oluşumu çok enteresan. Yolunuz bu tarafa düşerse mutlaka uğrayın denilecek mağaralardan biri. Evet, Tarsus Taşkuyu mağarasında gezdik. Mağarada flaşlar çok fazla patladığı için yer yer Gülden'in telefonundan çekim yaptık. Evet, bakalım nasıl çıkacak. Enteresan bir oluşum gerçekten. Birçok farklı oluşumun aynı mağarada toplanan ender örneklerinden bir tanesi burası. Evet, bir de oda olması da enteresan. Evet. Bir bölüm var oda, ondan ötekine geçiyorsun. Odalar arasında yolculuk yapıyorsun aslında içeride. Biliyorsunuz birkaç mağara gezimizde yatay mağaralar falan da gezmiştik ama burası dikey bir mağara. Evet. İlk biraz yürüdükten sonra bir alanı gezip 2 kat aşağı iniyorsunuz. Oradaki odaları geziyorsunuz. Sonra 2 kat daha aşağı iniyorsunuz. Oradaki odaları geziyorsunuz. Enteresan bir yapı. 200 küsür metre diyordu derinliği. Evet. Bayağı 470 metre uzunluk diyor ama güzel yollar falan enteresan. İzlediniz zaten. Enteresan ışıklandırması bir da yer. gayet iyi. Rahat rahat gezip gelebilirsiniz. Sadece basamak çıkıp inmeniz gerekiyor. Şu anda hava çok sıcak ve nemli olmasına rağmen evet içerisi nemli ama serindi. O Evet. yüzden rahat gezilebilir yazın bile. Evet evet. Evimize geldiysek Max'imizi bir havalandıralım. Buyurun efendim. Yavaş. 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 Gel. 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 Aferin sana. Hoppa. Gel kuzum. Hemen geldik değil mi? Hemen geldik. Artık sıcaklardan kaçalım. Bence de kaçalım. Yoksa eriyeceğiz yani. Şu son 3 gündür falan ter olarak kilo vermiş olabilirim. Sürekli bir yapış hava ve sadece şu anda 26 ila 29 derece aralığında hava durumu var. Yazın burada insanlara Allah kolaylık versin. Kimse kalmıyor zaten yazın burada. Herkesin evinde ikişer, üçer, beşer klima var. Evet. Kimse dışarı çıkmıyor o yüzden. Dağlara çıkınca resmen iklim değişti. Evet, hava çok serinledi. Çamlı Yayla tarafını biz böyle beklemiyorduk. Burası bayağı bildiğiniz şehir merkezi gibi. Yani çok büyük, devasa bir yerleşim var. Enteresan, tutanın elinde kalmış gibi bir durum var. Evet, her yerde villalar, apartmanlar, yerleşimler. Evet, Adı yayla. Yolu da yayla yolu. evet.
Şu karşı tepede bir kale var. Nasıl yere getirdim ama size. Çok güzel yere geldik. Kalenin tam dibine kadar geldik. Ama zor geldik. Hem Çok de rampa nasıl. yollar ya. Çıkınca hava bulutlandı. 21 dereceye düştü. Ve yağmur ihtimali var gösteriyor. Max taze ot buldu. Evet, o kadar tırmanıştan sonra arabayı da biraz serinletelim. Arabada biraz Gerçekten iyi nefes alsın. tırmandık. Kaç tane dağ tepe açtık bilmiyorum ama şu anda sistem de gözükmediği için geçtiğimiz yolları hiç anlamadan tırmana tırmana geldik. Yok, ben rakım olarak öğrenip yazarım. Yani devamlı 10 derece eğimli yollardan çıktık. Ama buralar Zaten son dediğim kaldığımız gibi Ashab-ı Keyf'in orası da şeydi. Yüksekti denizden bayağı yani, ama ya orası devamı 500'lerde falandır da şu anda biz baksana şu arka tarafa, yani şu an üst sınırdayız yani. evet. Bayağı bir Torosların yukarı tepesine çıktık. çıktık yeniden. Aşağıda bir futbol sahası var. Mesire yerleri falan yapılmış. Yani bu taraf böyle bir yayla gibi değil de işte Yerleşim gibi yerleşim. resmen. Evet. Karşı Yerleşim. tepeler falan hep ev dolu. Adı yayla kalmış buraların. Ama kale muazzam. Yani şu kayalar size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama kale muazzam. Çıkar mıyız kaleye? Çıkarırsa buraya kadar çıktık, kaleye mi çıkmayacağız? Oo. Ocak fırını yıkanmış. Evet, madem erken geldik, hazır böyle serin de artık bir deneyelim değil mi? Bir şey yapalım. Hadi bakalım, ne Bakalım. yapacağız acaba? Malzemeleri çıkartalım. Hadi bakalım. Benlik bir şey var mı? Senlik bir şey şu anda yok. Şunları kaldırabilir miyiz beraber? Şu tarafa alalım da kurumaya devam etsinler hamuru hazırlayana kadar. Şu alttakini şuraya koyarsan köşeye. Bunlar kurusun. Bakalım. Bu arada şey söylemedik değil mi biz? Neyi? Tüpümüzü. Tüpümüzü değiştirdik Hiç biz. hatırlamıyorum, söyledik bir şey. Söylemedik çünkü Ama biz Tarsus Karavan Park'tayken değiştirdik onu. O zaman çekim yapmıyorduk. Küçük Evet. tüp kullanıyorduk biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da şimdi öğrendiniz. Biz 6 yıldır karavanın şu alt haznesinde sakladığımız, en alt çekmecede sakladığımız küçük tüple idare ediyorduk. Dedik ki madem artık fırınımız var ve çok harcayacağız, o yüzden büyük tüpe geçiş yap. Yani artık rahat rahat gelsin poğaçalar, börekler. poğaça börek zamanı. Bakalım Ya büyük küçük- tüp ne kadar gidecek? Küçük tüpe, ya küçük tüp avantajlıydı bizim için ama son 1,5-2 yıldır ne hikmetse küçük tüpler arkadaşlar bizde bir ay gidiyordu. Evet. 15 ila 18 gün arasında gitmeye başladı. Son 1,5-2 yıldır. Hani hiç 20 günü aşıttıramadık. Bir ay giden tüp en fazla 18 gün gitmeye başladı. Şimdi hal böyle olunca neredeyse ayda 2 tane tüp değiştirir olduk. Evet. Şimdi 325 lira olmuş küçük tüp arkadaşlar. Yani 325 işte 650 lira ayda para harcıyoruz. 2 ayda 1200 lira yapıyor. Şimdi 2 litrelik 2 kiloluk küçük tüpler. Büyük tüpe bakıyorsun 12 kilo. Ondan sonra bir matematik hesabı yaptık. İşte 3 ayda falan küçük tüp, daha doğrusu büyük tüp kendini amorti edecek. Bakalım ayın 1'i itibariyle onu taktık. Evet, bakalım ne Kullanıyoruz. kadar sürecek. Kaç ay gidecek? Mantıklı bir çözüm mü oldu? Mantıksız bir hareket mi oldu? Yani yaptığımız hesaplamalara göre çok daha mantıklı bir şey oldu gibi görüyoruz ama bakalım tabii kaç ay gidecek, önemli olan kısmı o şu anda. İlk defa Evet. kullandığımız için bu ay tecrübe edeceğiz. Bence 6 ayı göreceğiz. Yani inşallah. Karavanda bizim gibi sürekli kullanan varsa Yani ben şeyden yola çıkıyorum. Şimdi küçük tüp 2 kilo. Ayda 2 tane ortalama bitiriyoruz. 4 kilo. 4, 8, 12. 3 ay. Hani bilmiyorum. bakalım göreceğiz hep beraber. Hep beraber Tabii göreceğiz. biraz fazla kullanmış olacağız bu arada herhalde bu tavayla tencereyle birlikte ama olsun. Ama 3 ayı geçtiği sürece kendini amorti etmiş olacak. Avantaj pozisyonuna geçmiş olacak. 3 aydan sonraki her gün Bize avantaj. Kar. Eğer kar ettirmiyorsa
tekrar küçük tüpe geri döneceğiz. Ay be. Çamlıhemşin'de kale manzaralı evimiz var. Çamlıyayla. Çamlıyayla. Çamlıhemşin Rize'de canım. O Rize. Ama işte Ama burası da manzara- Rize'den farkı yok ki yani. Gerçekten Baksana şuraya. öyle. Manzara Karadeniz adeta. Yani. Ve şu anda bulutların üstündeyiz. Aşağısı hiçbir şekilde gözükmüyor. Süt bekliyor birimiz. İçmek ister misin? Biraz vereyim mi? Dur ama bana yer ver de dökeyim. Bekle. Hadi iç bakalım. Gülden Hanım, kale manzaralı evinizi beğendiniz mi? Harika. En çok da serinliğini beğendim. Evet, bu gece 10 derece. Şurası kale. Peki ne yaptığınız hakkında bize bilgi vermek ister misiniz? Yumurta kabuğu düşmüş. Kabuk değil. Koş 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 koş. Sarısı patladı. Yumurta kabuğu düşmüş içeri. Yok kabuk düşmedi. Gören var mı? Sarısını ayırırken sarısı patladı. Kaçırdık o zaman. Kaçırdın dışarıda. Ne yaptığımızla ilgili bir Fikrin yok. fikrim var tabii ki. Başladığıma göre tarifi tabii ki fikrim var. Hani ben bir poğaça yapıyordum. Böyle Evet. puf puf. Evet. Bayatlamıyordu da yumuşacık oluyordu. Pastane poğaçası gibi. O poğaçadan yapayım dedim. Manzaraya açılan kapılar. Çok enteresan çekim denemeleri yapıyorum ben bu videoda. Neler yapıyorsun acaba? Hiç neler yaptığım hakkında hiçbir fikre sahip değilim. Nasıl koyayım? Ama şu açı güzel oldu sanki. Olmuştur, neden olmasın? Sen çekersin de güzel olmaz mı? Sen ne kadar güzel duruyorsun öyle ya. Her an bir komut beklermişçesine. Nereye hazırlanır? Her şey hazır. Bir çağırsalar koşturup gidebilirim anında diyor değil mi? Sıpacık. Max'ler atladı ya. Nasıl nefes alıyorduk aşağıdayken Max değil mi? Evet. Burası bir güzel seri. Hop bak. Benim düşüncemi okudu Max. Bu sefer tarif vermiyorum. Çünkü olacak mı bakalım, göreceğiz. Fırını deneyelim. Merak eden olursa yorumlara yazarız. Nasıl gidiyor? Çok güzel. Bak hiç elimi değdirmeden hamur topladım. Biraz daha yoğurayım. Bunu
Şeye hepsi sığmayacağı için muhtemelen 2 seferde yapacağız. Erik ağacı gördüm. Max'i dolaştırırken biraz çocukluk yaptım, ceplerimi doldurdum. Hadi koş, hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Max. Koş. Oo, erik. Ağaca daldım. Erik ağacı mı varmış? Heh. Oo, Ceplerim dolu. kalpli yaprak. Ota bak, çok ufak. Daha o kadar mı çok? Baksana. Oo, dur, böyle Ağaca çok- tırmandım. Ben de diyorum nereye gitti bunlar? Sesleri de çıkmıyor. Heh. Max nerede? Max burada. Ağaca tırmandım. Bak geldi Max. Bak. Daha bitmiyor. Çok da tatlı. Tadına Ya. baktım önce. Senin saçın her yerde. Cibinden saçım çıktı. Şu. Maşallah. Aa, Bak ikili. ikili. Kalpli erik. Evet. Biraz abartmış olabilirim ama Maşallah. şundan dolayı abarttım. Eskiden köylerde ağaçlarda böyle meyve bulamazdık ki bunlar daha çok büyük. Biz ufacıkken bitirirdik bunları. Evet. Şimdi kimse yemiyor, ziyan oluyor ama biz bunları yeriz. Evet, köylerde maalesef gerçekten Çünkü- yerlerde buluyoruz sonra hepsini. Çünkü biz çok kalabalık bir aileyiz. Buyur. Ben o kadar çok deyince şaşırdım. Geçen çok. çilek görmüştük bir yerde, hatırlıyorsun. Hı hı. Çilekleri almadık çünkü onlar bir tarladaydı. Evet, onlar tarladaydı. Dedim ne olacak ya, göz hakkı diye bir şey var, bir iki tane al. Kimseyi bulamadım, almam dedi Tolga. Evet, yani orada biri olsaydı ona Evet. sorup alardım. Tarlaydı. Ama bu yol üstündeki ağaç, o yüzden Kimseye sormaya gerek Şöyle. yok. çok da güzel. Oh, tuzlu, yeriz onu. Oh, Tuza bana. ben de hamuru hazırladım. Heh. Orada hamur bende de. Orada demleniyor şimdi. Ben de ortalığı toparlayayım yani. Tamam. Şimdi yapayım. Biraz kabarmasını bekleyeceğiz. Böyle daha iyi olur. Evet, Tarsus'u gezdiğimiz yerlerin nasıl buldunuz arkadaşlar? Tarsus merkezi gezdik. Biz sizden habersiz Tarsus Karavan Parkı'nı gezdik. Arkadaşlarımızla vakit geçirdik orada. Takipçilerimizle vakit geçirdik. Almanyalardan Kıbrıslara kadar hem de. Evet ya. Ne güzel Bayağı. tesadüfler oldu ama. Evet, çok tesadüf oldu. Yani kayıt yaptırmamız bizim 3 saat falan sürdü. Çünkü fırsat vermediler sağ olsunlar. Gel bir dakika diye. Ama çok keyifli 2 gün geçirdik. Aslında amacımız bir gece kalmaktı. Ama ertesi günde dedik ki dinlenelim. Onda da dinlenemedik. Başka Başka takipçiler geldi. Ondan sonra ama çok keyifliydi valla. Hani çok keyif aldık. Hepsine çok teşekkür ediyoruz buradan da. Bir kısmı tekrar yola devam ettiği için belki bu videoları sonradan izleyecekler ama yine de çok teşekkürler hepsine. Kesinlikle. Orada da zaten bol bol sohbet ettik. Hep birlikte çok keyifli vakit geçirdik. Hatta bazılarıyla fotoğraf çekmeyi bile unuttuk. Evet ya. O kadar muhabbete daldık ki. Ama Tarsus'ta arkadaşlar, sadece Tarsus'ta değil daha doğrusu, birçok yerde sizlere Eshab-ı Keyf mağarasının orada söylediğim gibi inanılmaz bir çöp problemimiz var. Bu görmezden geliniyor ve normalmiş gibi karşılanıyor. Neden normalmiş gibi karşılanıyor diyorum. Artık insanlar o çöp yığınlarının içerisinde piknik yapıyorlar. Evet. O çöp yığınlarının içerisinde vakit geçiriyorlar. Yani bu normalleşiyor. Çok kötü bir durum bu. Umarız yerel yönetimler artık halka hizmet etmeye başlarlar da şu durum biraz değişir. Bir depozito uygulaması
Evet, yapılmaya başlanmış ama bizce çok etkili olacak bir şey değil. onu diyecektim. Geçen videolardan birinde sen bahsetmiştin. Keşke Evet. depozito geri gelse diye. Gerçekten gelmeli. Ne kadar zamanda yayılır, devamlılığı olur mu? İnşallah Ya. olur ve yayılırsa işe yarar. Evet. Yaramaz. Neden yaramazı söyleyeyim. Bir, marketin içerisine girmeniz gerekiyor. Marketin içerisinde bir bankomat var. Ona pet şişeleri atıyorsunuz. O size para atıyor. Ama yani bir pet şişeye onun bir gramajı var galiba. 1 lira veriyor geriye. Evet evet. Öyle Yani ben bir çuval pet şişe taşıyacağım. Oradan alacağım 15 lira. O yaş. O iş olmaz. bir girişimde bulunulmuş. O iş olmaz. Yani mantıklı bir girişim değil. Farklı amaçlarla yapılabilir ama hani çok mantıklı bir girişim olduğunu düşünmüyorum. Şimdi camda şöyle bir avantaj olursa gider. Altılı paket camlarımız var ya. Evet, Genel. soda şişeleri mesela. Altılı paketten o altılı paketi geri götürdüğünde bir tane verilmesi lazım. Bizim çocukluğumuz öyleydi ya. İçeceklerin hepsi öyleydi. Cam şişeyi götürürdün. Yani Ona göre uygun fiyata alırdın yenisini ya da. Alkollü ya da alkolsüz Evet. onu ayırt etmiyorum ama genel söylüyorum ben sadece. Altıda bir geri veriyorsa o iş yapar. Tabii. Ama sen 20 tane götüreceksin ve sadece bir tane ekmek alacaksın. O çok iş yapmaz gibi geliyor bana. Özellikle işte etrafta sahillerde, park bahçelerde ya da işte böyle mesire alanı, orman gibi yerlerde gördüğümüz en çok cam şişe kırığı maalesef alkol şişeleri. Evet. O arkadaşları cezbetmek lazım ki etrafa saçmasınlar, camları kırıp atmasınlar. Evet yani onun haricinde çok iş yapmaz o iş. Yapıyor muyuz? Nasıl yapılacak o? Yakına gelelim mi biz? Yani çok büyük parçalar olduğu için sen bilirsin. Bu altta kalacak ve bu boş şekliyle bunun üstüne oturtacağız. Kullanacağımız asıl malzeme şu anda bu. Bunun içine yerleştireceğim ben onları tek tek. Normal fırın tepsisine dizer gibi. O açık renk dışarıda mı kalıyor? Açık renk derken? Evet, alüminyum. Isıyı bu alıp bu yayıyor. Bu da işte hani koruma gibi bir şey aslında. Bunu koymuyoruz direkt ocağa. Bunu koyuyoruz. Bu ısınıyor ve etrafa yayıyor ısıyı. Hem aynı zamanda şuradaki çıkıntıdan da bu iç bölümlere yaydığı için komple içeride hava dolaşıyor. Hadi bakalım. Hamurlarınız hazır. Hamurlarımız hazır. Biraz normalde bunları fırında yaparken, şimdi bir posta daha yapacağım ben böyle. Bunları fırında yaparken aralıklı koymamız gerekiyor. Ben burada mümkün olduğunca aralıklı koymaya çalışacağım. Birleşse de çiçek ekmek vari bir şey olabilir. Baştan söyleyeyim. Olmamış demeyin sonra. Ama ekmek değil bunlar aslında poğaça. Poğaça olacak. Üzerine kekik değil de bir şeyler Kekik koyacağım mı? Sonrasından mı dönecek? Koyacağım. Birazdan. Önce bir yerleştirelim yerlerini. Bakın 7 tane yaptım. 7 taneyi sığdırabiliriz diye düşünüyorum. Çiçek ekmek olacak o iş. Yani birleşecekler muhtemelen. Çünkü bunlar kabaran poğaçalar. Ama hepten de 4 tane pişirmeyeyim değil mi? Yani. Şöyle biraz da bastıralım. Evet. Max'i merak edenler yaydı göbeğini, yatıyor uyku modunda. Videolarını izledim. Bu cihazı kullananların aleti. Yemek yapamayanlar da var. Ha. Tabii. İşte kek gibi sulu bir şey ama tamamen yani işlem hatası. Yapamayanlar da var. Çok güzel kek yapıp kabartanlar da var. Ama şu üst tarafının kızarma durumu pek olmuyor keklerde gördüğüm kadarıyla. Bir kişi de gördüm iyice kızartabilmiş sadece kabarmanın dışında. Hani fırında üstü kızarıyor, Evet. şey yapıyor ya. Sertleşiyor. Evet. Tarsus'ta tanıştığımız takipçilerimizden birisi. Evet. Funda Hanım bize ekmek verdi. O da onların fırını varmış gerçekten. Evet. Çok güzel ekşi mayalı ekmek yapmıştı. Ekmek örtümüz de var artık sağ olsun. Onun ekmek örtüsünü. Şunu Hemen örtmekle kullanalım. kullanalım. Şunu kapatalım şimdi. Önce şeyi hazırlayalım. İlk postayı hazırlayalım. Kurumasın burada. Bir tık şöyle yaparsak 2 kat olsun. Normal fırın usulü yapıyorum yumurtalı. Hiç böyle bir şey yapanı görmedim. Çünkü hep yabancıların videoları var. Onlar da bizim gibi çok böyle hamur işlerine şey yapmadıkları için böyle bir tarifle karşılaşmadım. Hakkımızda hayırlısı. Bakalım nasıl bir şey olacak. Çok merakla bekliyorum. İşin sonu makarnaya dönebilir arkadaşlar. Ya. Daha önce böyle bir şey kullandığınız oldu mu?
kullananınız. Evet, farklı bir markanın yabancı takip ettiğimiz arkadaşlar da var ama kimseye sormadım yani nasıl yaptıklarını, ne yaptıklarını. Böyle hamur işi görmedim yine. Görsem kesin sorardım. Ne yaptınız, nasıl yaptınız, nasıl ayarladınız diye. Şimdi bence en güzel tarafına geliyoruz. Hadi bakalım. Ya şöyle bir şeyin güzel olmama ihtimali var mı? Bak şimdi öncesi sonrası yapacağım ben. Tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? 3, 2, 1. Dur tutturamadım. Olmadı dur. Olmadı mı? Olmadı. 3, 2, 1. Sizlere ufak bir dipnot. Gülden'e çaktırmayın. Gizli bir kayıttır bu. Aradan sıcaklık geliyor mu, ateş geliyor mu diye sakın bakmayın. Saçınızı yakarsınız. Yaktı saçlarını. Ne oldu canım? Saçım yandı. Bence bu ateş de hızlı geldi. Öbür tarafa geri dön. Deneme yanılma yöntemiyle çözeceğiz biz bu işi de. Kokusundan şey yapıyorum. Evet. Yani başta hızlı açıp sonra kısmak daha mantıklı olabilirmiş. Evet. Ben komple yavaş açtım. Tabii tencerenin ısınması vesaire falan o vakit aldı muhtemelen. Poca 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 poca. Piş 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 piş. Bebeğim benim. Hu hu. Aman koca dana. Hu hu. Bir Max'i uyutmadığımız kalmıştı. Piş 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 piş. Oo, bunlara da bak. 3, 2, 1. Oo, Gülden Hanım. Çiçek ekmeğe benzeyeceğini söylemiştim. Çünkü Evet. tahmin ettim onlar şişecek diye. Şimdi onları şöyle dökelim. Diğer postaları pişirmeye başlayayım ben, değil mi? Evet. Çocuğa da bir şey mi vereceksin sen? Heyecan yaptı. Hop, bak. Ayrışıyorlar da. Altı da efsane olmuş. Altı üstü çok güzel olmuş. Şöyle kapatayım bunun üstünü. Şöyle. Hı. Diğerlerini koyacağım da çok sıcak. Biraz soğusun orası. Değil mi? Bunlar da birazcık yenilebilir duruma gelsin. Biz yerken pişer onlar. Hı hı. Masa falan hazırlayalım orada. Poğaça yaptığımıza göre bu saatte kahvaltılık hazır. Ben de ikinci partiyi koyup geliyorum. Bunlar güzel tarafı bayatlamıyor da. Hı hı. Pişik dursun, sabah kahvaltıya. Artık 2 gün yeriz. Vallahi öyle olacak gibi zaten. Şu hazır. Şunu kaydırayım hemen. Hazır sıcakken şimdi bunlar daha hızlı pişecek aslında. Tamam. Şimdi ilk tecrübesizlik oldu birazcık bu. Normalde aslında bunu yapabilirdim. Tencereyi ısıtabilirdim önceden. Daha hızlı pişerdi öyle olsaydı. Çünkü hani nasıl fırını önceden ısıtıyorsun, Evet. o Ya mantıkla. da daha hızlı da açıp sonra kısmak daha mantıklıymış. Evet. İşte öğreneceğiz. Şu modda yapacağım. Kendi kısıklığında yani. Ben normalde daha çok kısıyordum ya. Hı hı. Getirmeyeceğim. Acele edeyim derken. İçindekiler yok ki. Evet, onu koymadım. İçindekiler nerede? İçindekiler şurada. İçine koymayı unuttum. Poğaçasız poğaça pişirecektim. Nasıl fark ettin peki? Çünkü yumurtayı koymadım. yapmadın. Ay, o kadar acıktım ki poğaçaların kokusu aklıma aldı. Kaç ay oldu bunu yemeyeli ya. Bursa'ya gittiğimizde yapmıştım. Evet. Bursa'dan beri Çok ay. yemiyoruz sayılır. Çok ay oldu. Normalde karavanda yapamıyoruz tabii ama. Mesela böyle karavanda çok özlediğim bir şey var ama bunda olmuyor yine. Tüh, Yine bunda olmadı. yine olmuyor. Of. Çok güzeller ya.
Keşkek istiyorum ben. Sen sevmiyorsun ama. Bir tencere yapıp bir tencere yiyebilirim mesela onda. Yap diyorum ben sana. Ama yapamam. Onda düdüklü tencere. Onun için de düdüklü tencere lazım. Bitmiyor masrafımız Gülcan Hanım. Çünkü öbür türlü buğdaylar çok uzun sürede pişiyor. Oo, yalnız içi falan. İçi falan çok iyi arkadaşlar. Yani onun içini Bakar dışını mısınız? gösterecektim o tarafta ama. Hatta o Tolga yarım kesememişsin derseniz şuradan da bir yarım alayım. Görünüyor. Sıcak mı hala çok? Yok çok değil. Bak. Daha nasıl böyleyim bak. Pofur pofur. Vallahi çok güzel Dumanları oldu. çıkıyor. Çok güzel oldu. Güzel. Şunu yandayken koyayım değil mi? Şimdi aradan sıcak gelmesin gene yanına. Bakıyorum pişmemiş bir yeri var mı? Bir tabağa falan koysaydık keşke. Aman. Biz bizeyiz ya, ne olacak? Direkt şeyden. Biz bize miyiz? Ben görünüyor muyum? Sen ayardın kamerayı, bakmadım bile. Hemen ayar yapalım. Çok güzel olmuş. Bak diğerlerinin hiçbir şey çıkartmamıza gerek bile yokmuş. Evet. Altı biraz kıtır olmuş. Evet çok güzel. Biraz. Poğaça gibi işte. Kıtır altlı. Dostlar bize afiyet olsun. Biz yemeğe daldık. Evet siz çaylarınızı kahvelerinizi tazeleyin. Yarın video burada bitmiyor. Video burada bitmeyecek. Yarın kaleye çıkacağız hep beraber. Namrun Kalesi'nden manzarayı izleyeceğiz. Kaleyi göreceğiz. Enerjinizi bir doldurun. Çayları kahveleri hazırlayın. Sabah kaleye tırmanacağız. İnsan sesi olmasa şurada var ya nasıl kuşlar ötüyor. Evet. Ama o kadar insan sesi, araç sesi, motosiklet sesi ve şu an daha burası kış sezonlarında 8-9 bin civarında buranın yaşayan halkı. Ama yaz sezonunda 150-200 bin oluyormuş arkadaşlar. Mahvetmişler doğayı bence. Anlı yayla olmaktan çıkmış gibi gözüküyor. Görebiliyorsunuzdur sanıyorum karşıdaki evleri, binaları. Aşağıdaki bütün konuşulanlar yukarıdan duyuluyor. Ta oralardan geliyor insan sesleri, araç sesleri. Ve kaleye yaklaştık. Geldik. Şöyle bir manzarada. Adamlar direkt kayaları oymuşlar. Bakın bunlar hep kayaların içleri. Ve karşımızda kale manzarası. Kalenin 360 derece panoramik bir manzarası var. Biz şurada konakladık. Bakın böyle manzara muhteşem. Bu kale, şurada Sinap Kalesi var. O kaleyle iletişim halinde, kaleyi görebiliyor. Bakın, burası Çamlıyayla. Çamlıyayla'nın devamı, daha doğrusu bildiğinin size göstermediği kısım. Aşağı taraflar Tarsus ve Mersin tarafları. Bakın manzaranın büyüleyiciliğini görüyor musunuz? Muhteşem. Ve tabii ki en güzel manzara da burada. Namrun Kalesi milattan önce demeyeyim, milattan sonra 11 ila 13. yüzyıllarda yapıldığı düşünülüyor. Bir ortaçağ kalesi burası arkadaşlar. Çamlıyayla Kalesi olarak da geçiyor ama esas adı Namrun Kalesi. Otur oraya Mekşim. Otur. Aferin, bekle. Evet arkadaşlar, bir Mersin gezimizin daha sonuna geldik. Muhteşem bir manzarayla. Evet. Bu manzarayı size göstermeden videoyu kapatmayalım dedik. Kesinlikle öyle. Şimdi bu video, izlediğiniz bu video Mersin'in belki son videosu olabilir. Çünkü buradan sonra birkaç ilin sınırına çok yakınız ama
Gülden'in güneş alerjisinden dolayı biz Adana'ya uğramayıp direkt yukarı Kayseri'ye çıkacağız arkadaşlar. O yüzden önümüzde ne var ne yok, konaklayabilir miyiz, konaklayamaz mıyız bilmiyoruz. Aslında konaklayabileceğimizi düşündüğümüz, işaretlediğimiz yerler var fakat malum orman yasakları başladı. Evet. Oralara girebilecek miyiz, giremeyecek miyiz emin değiliz. O yüzden muhtemelen bu Mersin'in son videosu olabilir. Evet. Peşin peşin söyleyelim. Yer bulursak devam ederiz. Buraları keseriz. Aynen öyle. Ama kesemezsek Mersin'in son Evet. videosu. Buradan sonra Kayseri'de olacağız. Tolga'nın dediği gibi Kayseri'de olan dostlarımız varsa bize yer de önerebilirler. Biz buradayız, bekleriz, görüşelim de diyebilirler. Biz görüşmekten çok keyif alırız. Erkenden yazarsanız kaçırmamış oluruz birbirimizi. Evet. Mersin'de maalesef kaçırdığımız dostlar oldu. Söylüyoruz YouTube videoları düzenleme aşamaları yüzünden bir tık geriden geliyor ama bazen işte videolar bekleniyor. Yaklaşsınlar gelsinler diye bekliyorsunuz. Öyle olunca biz çoktan gitmiş oluyoruz maalesef. Görüşemiyoruz. Instagram hikayelerimizi bir tık takip ederseniz oradan genelde çok yakın devam ediyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada Mersin'de en çok nereyi beğendiniz? Mersin'de takribi 15-20 tane video çıkartabilirdik ama sizler için hepsini birleştirdik. Ama merak ediyorum en çok nereleri beğendiniz? Mersin'deki videoları uzatmaya kalksaydık şu anda hala Mersin'in başlarında olurduk muhtemelen. Sıcaklara iyice yakalanırdık. Yaylada serinleyememiş olurduk. O yüzden Evet. böyle birleştire gittik ama her yeri de göstermeye çalıştık. Aynen. Umarız beğenmişsinizdir Mersin videolarımızı. Yeni şehirlerde, yeni yollarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi bakalım. Ay, araba sesi geldi bir an ödüm koptu. Yavaş yürü. Aşağıdaki seslerin geldiğini unuttum. Max bendesin. Yalnız ne kadar güzel bir konumdaymış kale Sesi ya. nasıl yankı yaptı? Ah. Hey. Şuradan dönüp geri geldi sesin. Evet, çok güzel.